Hey, eg eiti Einar, og eg eri flogteknikari her í hangarinum hjá Atlantic Airways. Umframt tað so arbeiði eg eisini sum bjargari á tyrludeildini. Uppgávurnar hjá okkum sum teknikarar eru øgiliga forskelligar. Vit skulu sjálvandi liva upp til øll trygdarkrøv, sum verða sett okkum, at tingini verða hildin til punkt og prikka. Uppgávurnar kunnu vera alt frá at skifta dekk og bremsur til at kanna skipanirnar umborð. Stýrigreiðir, telduskipanir, ljós og navigatión. So tað eru nógvar uppgávur, sum krevja øgiliga trygt. Og allir menninir hjá okkum hava gjøgnumgingið eina stóra útbúgving, sum ger teir, at teir hava førleikan til at útføra hesar uppgávurnar. Ja, her hava vit so eitt HEPA-filter, sum flogfarið hjá okkum er útgjørt við. Hetta filtrið reinsar luftina so at siga 100 prosent. Hetta er tað sama góðskan, man brúkar á sjúkrahúsum til operatiónsstovur. Vit kunnu siga, at smittuvandin umborð á einum flogfari er serstakliga lítil, tí at HEPA-filtrið, sum vit brúka umborð, reinsar alt, allar luftpartiklar, bakteriur og virus verða reinsaði. Og tað ger so tað, at tann luftin, sum kemur inn í flogfarið, alla tíðina er so rein, so rein, sum hon kann vera. Ja, HEPA-filtrið, tað situr so í hesum kassanum her. Og tann luftin, sum ferðast runt í flogfarinum, koyrir so gjøgnum hesi stóru rørini her og verður so blást upp í ovara part av flogfarinum. Og tann luftin fer so niður yvir passasjerarnar, verður frískari luft niður móti gólvinum, har tað so fer út aftur í rør, sum verða leidd niður aftur her til nýggja reinsing. Í samband við korona, so hava vit sett nøkur eyka tiltøk í verk, har vit javnan reinsa flogfarið innan við tað, sum man kallar nokk fyri eina desinfiseringsvæsku, har vit reinsa flogfarið serstakliga væl. Hendan útgerð, hon verður so sett inn í flogfarið og tendrað, og so lata vit flogfarið fáa frið í ein tíma, so at sóttreinsingin kann verða gjørd so effektivt sum møguligt.